Nos ta direktamente for di korte pa trese algun informashon kòrtiku pa nos siguidornan. Promé lugá nos kier a papia di mas o ménos di un tres kaso, desishonnan ku ta teni resientemente den korte, sorry, ku ta regardá funshonarionan públiko. Aki a bin dilanti ku ningun funshonario públiko mester kere ku un promoshon ta un derecho òf ta algu ku ta sosodé outomátikamente na momento ku tin despues di tantu aña ku e lo pa lei lo por bin na remarke pa un promoshon. Tur kos ta keda den man di gobernador si e ta firma pa duna un promoshon òf nò. Resientemente ta tin tres kaso den korte unda a wòrdu mustrá riba e e regla ku tin ku ta mantené ku pa si bo tin hopi tempu ta AO, esaki ta nifiká ku e bo e dos aña por ehèmpel si bo tin ku bini na remarka pa promoshon ta wòrdu posponí. Por ehèmpel si bo no ta tin AO dagen despues di dos aña bo por hasi e petishon pa un promoshon. Pero si bo bai 90 dia AO e ta bai 90 dia despues di e 2 aña. I esaki ta loke a sosodé ku tres kaso ku a tuma lugá resientemente di korte di funshonarionan públiko. Nos a ta tin un funshonario ku ta tin mas ku 200 dia AO den den 2 aña di tempu. Otronan ku ta ta tin mas ku 500 dia di AO den un periodo di 4 aña. Tur esaki a pone ku nan no a haya e promoshon manera ku nan a pensa ku nan lo yega na remarke despues di tantu tempu, pa kual nan a disidí bai korte. Pero e desishon di korte di Raad ta bisa bon kla ku e ta un diskreshon, e promoshon ta un diskreshon di gobernador di Aruba. Pues gobernador ta bai wak si bo ta tin un trahamentu zuiver, sin ningun dia AO, no tin problema. Pero una bes ku bo tin un langdurige AO, un periodo hopi largu, esaki ta nifiká ku bo promoshon ta bai mas despues den vigor. Esaki a sosodé ku un di e personanan ku a bai korte, ku inkluso el a baha ku penshon sin haya e promoshon pa motibu ku el a keda hopi tempu AO. Pa relato mas amplio kontenido bo por sigui lesa esaki riba e plataforma 24ora.com i riba den Matutino tin Trempan lo bo tin e relato hopi mas amplio. Ademas di esaki nos ke rekordá nos siguidornan ku djabièrnè awo nos tin dos kaso interesante den korte pro forma, no pro forma sorry, regie-zitting. Unu ku ta mainta ku ta di e dos funshonarionan polisial Violina Sidek, kendenan ta wòrdu akusá di ta responsabel di e morto di Lanoy, ku a sosodé, Eiden Lanoy, un hecho ku a sosodé dia 9 di febrüari pa kual hopi hende ta pendiente. Pero nos ke rekordá boso ku e djabièrnè awo Ocho ora i mei no te tratamento te momento ku e abogado òf fiskalnan por pidi pa skucha mas testigo òf kier sierto doku mira sierto dokumentonan i riba esaki hues lo mester bai desidí. Ademas den oranan di mèrdia mas o ménos un ora i mei lo tin e kaso di Stichting Sport Subsidie Aruba unda ku e mucha hòmber Kenneth Vrolijk ta e akusado e úniko akusado riba e dia aki pero ku Tambe lo ta un regie-zitting, unda ku lo bin petishonnan di parti defensa òf Ministerio Públiko dilanti. Ke mende siman ki sigui bo enfoke 24 ora òf matutino trempan pa bo haya relatonan amplio di tur loke ta sosodé den korte. Direktamente for di korte Maritza Maduro hunto ku mi kamarógrafo Natalie Winterdal.